soulmates, Zion people. I wanna know Jehovah, I wanna know Jehovah. The Ways Music Track. Pulo moserosa, gatin koteka. Okone da Jehovah, okone da Jehovah. Pulo moserosa, gatin koteka. Okone da Jehovah, okone da Jehovah. Pulo moserosa, gatin koteka. Uliko moto wasazila la konse maima window nanena umboni wakahena aliko ziko lina umva ena wasa umva tidaye wala tonse basi pantima chilunga moto ziwa ziko liko peta ati weluza tonse kulisi mputsu konse kuwa muntu kuja antu wasana ndewo siku luwa minofu kuwala kulibe ndima woka woka opasa koma kumamveka kulila ndikukukutamano chifungo chonunga posagalu akufa simalwa boges ati olo muntu atakusinjila mwana mundondo sunga mufunileko sotapiteko mutate muoneko ili okone da Jehovah, okone da Jehovah. Pulo moseronse, gatin koteka. Okone da Jehovah, okone da Jehovah. Pulo moseronse, gatin koteka. moto wake wo suzilalilapo kunyotsoka ndipalala moto minofu ya wantu sala mafupa woka woka kumumango pyabe wasafa kulila kwake kopandana ko chiyembekeso lakalaka patsidwa somaye wena Yesu akapita ukawawonako anthu amafusi kodi ambuye ifeye kunoko tidzakalako mpaka liti atena mawayanka mpaka kale kale okondedwa Yehova ichi chindichileta maloma antu onse mbuye ndikupemba ngati nkoteka mupulumutse tonse nthawi ikadali tisakomedwe ndi uchimo ngakhale anthu akadali kakaka pa chimo okone da Jehovah, okone da Jehovah. Pulo moseronse, gatin koteka. Okone da Jehovah, okone da Jehovah. Pulo moseronse, gatin koteka. Okone da Jehovah, okone da Jehovah. Pulo moseronse, gatin koteka. Okone da Jehovah, okone da Jehovah. Pulo moseronse, gatin koteka. Download my window revelation on YouTube. Ndiye panali mahule amene timadziwa kuti amavala almost naked ndikudziwa mukumvesesa anthu a Mulungu chimene ndikunena. Ndiye nthawi imeneyi kuti mkwatulo wayamba kuchitika anthu ovala chonchichacha amafunafuna mawu a Mulungu chifukwa anachita mantha ndi mkwatulo kunena kuti tikuyenera kuthamangira kumapemphero kuti ifeyo tikapulumutsidwe tikwatulidwe mmene anzathuwa achitira. Ndi anthu a Mulungu chimene chinachitika nchoti asikana okongola aja akufunafuna mawu a Mulungu aja amabwera ano mmalo mmene mmachitika mapemphero kandi mafellowship kandi machechi kumano chodabwitsa nchonena kuti iwo aja amatengera mwachizolowezi kuti kaya anthu amakumana Sande ndi akapitano mmapemphero muja ngati asogoleri kapena anthu ampingo umenewu kapena utumiki umenewu anali mu choonadi cha Ambuye amapeza kuti kumapemphero kuja kulibe akwatulidwa apita kale. Choncho ndikungokulimbikitsani kuti ngati simunapereke moyo wanu kwa Ambuye mukuyendabe moyo wa machimo mulape mupite kwa atumiki a Mulungu akuthandizeni mulandire Yesu kukhala Ambuye ndi mpulumutsi wa moyo wanu. Ngati identity yakumenekoko ndikulandira Yesu kukhala Ambuye ndi mpulumutsi wa moyo wako ndikusiya zakale kupita kuyamba zatsopano. Ambuye akudaliseni kwambiri chifukwa chomvera umboni umenewu.